Sa zistwar kominalism la pe paret inpe konplike. Mo explik twa. Le kominalism a Moris, se enn zafer ki inn ankre dan nou bann abitid. Nou abitie koz li, nou abitie kritik li, me selman nou viv li. Kominalism, se inpe kouma enn pwazon ki finn polie nou pei. Anefe, mem zeografikman, par exanp, nou kapav dir ki ena bann sertenn rezion ki plis pou sertenn kominote ki pou lot. E sa, li kre bann baryer ant nou tou. Sa bann divizion la, nou retrouv li osi an politik. Par exanp, an peryod elektoral, kom an se moman, nou pou retrouv plizier parti politik ki pa pou ezit enn sel segonn pou zwe lakart di kominalism pou atire le maximum de vot. Mo bann kamarad! Dan plas ou vot pou mo opozan politik ki ena enn program, ki ena bann lide inovan, vot mwa. Kifer? Non, me parski nou gard kouma nou bann, koumadir, mem kominote. Pa bizin lide, pa bizin lide, nou zis bizin mem kominote, ofet. Se sa, mo'nn gagn sa lide la, la. Pa bizin program. Wey. Ale, mersi, hein. Anefe, plizier kandida, olie de nou rasanble otour d'in proze komin, prefer exaserbe nou diferans. Nou trouv sa dan bann rasanbleman politik, dan bann meeting, dan bann diskour e mem dan lafason dont certaines alliances sont effectuées. Mais le communalisme ne touche pas uniquement la politique, il touche aussi notre société et bien sûr notre quotidien. Comme l'a publié le magazine Mademoiselle il n'y a pas très longtemps, on a souvent une image de Maurice assez paradisiaque, un peu de carte postale, avec les belles plages de sable blanc, les sourires des employés d'hôtel et une bonne entente entre les cultures. Mais en réalité, e li bien malere, ena bann tansion diskret. Nou trouv li notaman dan lemond di travay, dan bann lekol e mem dan bann relasion sosial ou familial. Et cette fragmentation de notre société, qu'elle soit volontaire ou non, elle finit par renforcer nos divisions au lieu de nous rassembler. Pour conclure, pendant cette période électorale où les campagnes politiques feront certainement ressortir des discours communalistes, il est important que nous, citoyens, nous restions vigilants et surtout unis. Nou lafors, li trouv dan nou diversite e dan nou kapasite a viv kouma enn sel lepep, enn sel nasion. Alors, ne laissons pas quelques discours ou stratégies politiques diviser notre belle île. Ce qui nous amène à la fin de cet épisode. Mo espere mo'nn resi explik de trwa zafer otour di kominalism ki bien prezan dan nou pei. Dir nou ki zot panse an komanter. Mo retrouv zot vandredi prosin pou enn lot epizod. D'ici là, restez fous, c'est comme ça qu'on vous aime.